y espera su
una época muy especial. Y la pregunta es, ¿por qué es tan especial? ¿Qué hace de la Navidad algo tan especial? ¿Qué hace de la Navidad algo tan único? ¿Serán los buenos deseos que nosotros deseamos unos a otros mutuamente? ¿Será la comunión de la familia, el encuentro familiar o el reencuentro? Sobre todo en días como los nuestros, donde la familia está cada vez más, cada uno para su lado, y la Navidad se transforma en el momento, quizás el único momento del año, donde finalmente la familia se encuentra unida. Por eso mucha gente puede pensar que por eso mismo que la Navidad es especial. Seguramente los niños están pensando en los regalos, algunos adultos también. No está mal regalonear mutuamente, pero sabemos que los días no son fáciles igual, entonces. Pero ¿qué hace de la Navidad tan especial? La Navidad es un evento que cambió la historia. Y no cambió la historia obviamente por solamente proveer buenos deseos a la gente. La Navidad es el único evento en la historia humana que la cambió profundamente, no como los eventos que nosotros conocemos, las guerras, las hambrunas o cosas así, porque esos eventos humanos cambian la historia de ahí hacia adelante, pero la Navidad ha cambiado la historia, no solamente de ese momento en adelante, sino que ha permitido que nosotros pudiéramos reinterpretar toda la historia desde el inicio hasta ahora. Por lo tanto, ella cambió el antes y el después. Qué fantástico, ¿no? Nuestra percepción de la realidad es afectada y debe ser afectada por lo que significa la Navidad. Y yo quisiera compartir un poco de lo que hemos visto en ese último video, que es una porción del Evangelio de Lucas, el capítulo 2, de los versículos 1 al 25 más o menos. Porque en esos versículos nosotros tenemos la primera descripción, la primera interpretación de lo que es la Navidad. Si usted se pregunta qué es lo que es la Navidad, la primera interpretación de lo que es la Navidad fue dada por un ángel a unos pastores en una ciudad bastante distante de esta. Ellos estaban reunidos cuidando sus rebaños y se les apareció un ángel de Dios en un fenómeno que dejó en evidencia que eso era de Dios, no era una alucinación, no era de ninguna otra origen. Y este ángel fue el responsable por entregar a estos pastores la primicia, la primera noticia de lo que realmente estaba sucediendo y lo que iba a cambiar la historia del mundo. ¿Y qué dijo? ¿O qué palabras fueron dichas por estos ángeles? El ángel dijo: no tengan miedo, mira que les traigo buenas noticias que serán motivo de mucha alegría para todo el pueblo. Y dijo: hoy les ha nacido en la ciudad de David un Salvador, que es Cristo, el Señor. Pero hay dos cosas que me llaman mucho la atención. Primero es algo que pasa desapercibido cuando leemos ese texto, escuchamos este video, es que el ángel dice: les ha nacido para ustedes. No sé cuántos de ustedes han escuchado una expresión así, el hecho de que haya nacido un bebé, nació para sus padres, pero la gente no dice se nos nació, o sea, nació el bebé pertenece a una familia, pero el ángel da énfasis en los pastores. El bebé que nació en Belén tenía que ver con ellos. Qué fantástico, lo que Dios está hablando ahí en realidad es que Jesucristo ha nacido para nosotros. El objetivo de su venida, el objetivo de este evento es proveer para nosotros beneficio. Nosotros somos los beneficiarios últimos de ese evento. ¿Qué significa? Significa que Dios mismo, Él vino hacia nosotros. Toda la humanidad ha construido la historia tratando de llegar hacia Dios, hacia la divinidad, a través del emprendimiento del esfuerzo humano de las religiones. Pero ese evento, el evento de la Navidad, dice: es Dios quien viene hacia ti. Es Dios que se hizo accesible para ti hoy.
Dios vino hacia ti, tanto que su nombre es Emmanuel, que significa Dios con nosotros. Dios construyendo su morada entre nosotros, siendo accesible, haciendo accesible lo que estaba distante. Les ha nacido para ti. Por lo tanto, la Navidad es para mí, es para ti, es para nosotros. Pero ¿qué es lo que es? ¿Qué es lo que significa este bebé? Y él dice, ese bebé es el Salvador. Nació para ustedes el Salvador. Y esa palabra es muy interesante porque ese es el primer título que se da a Jesucristo de parte del ángel. Una vez que Jesucristo una vez que se interpreta la natividad, el nacimiento de Jesús. Ese primer título, y Lucas, el evangelista, el autor de ese texto, cuando utiliza esa palabra Salvador, él está ayudando a los lectores de origen griega y también a aquellos de origen judío a entender realmente quién era Jesús. En otras palabras, él utiliza esa expresión ¿para qué? Para que quede hacer claro que ese Salvador, que ese Jesús, no era simplemente un judío para un plan judío para salvar a los judíos, sino que era para toda gente. Ahora, ¿qué significa Salvador? Salvador era utilizado por los judíos, por los griegos en general, por los romanos incluso, para referirse a los emperadores, a los líderes militares, a los grandes conquistadores, a los dioses del panteón griego también. Ellos también llevaban ese título de Salvador. Pero aquí lo que hace el autor bíblico es mostrar que ese Salvador que nació no es uno más que se suma, porque este Salvador, Él es el ungido, el perfecto, el único que se encaja en el tamaño de nuestra necesidad. Y Él es el único Dios que existe. Por lo tanto, ese Salvador es perfecto para ti. Pues ha nació para ti. ¿Quién? Un Salvador. Pero la palabra Salvador implica primeramente una necesidad. Que nosotros necesitamos de salvación. Y eso es evidente. Todos nosotros necesitamos salvación. Podemos decir con cualquier seguridad que la vida humana está rota, que nuestra sociedad está rota, que el gran dilema humano, el gran problema humano es enfrentarse con la muerte. Y la muerte se enfrenta a través de la lucha con cualquier enfermedad. La muerte se enfrenta cuando nuestro sistema social, cuando la forma como vivimos nos consume, nos deshumaniza, nos destruye. La muerte está ahí y nosotros vivimos eso todos los días. El problema es que no sabemos cómo salir de esa espiral de muerte. Buscamos, tratamos, inventamos salidas. Pero la buena noticia es, hay una salida y es la única salida. Y es una salida perfecta porque no viene de abajo hacia arriba, viene de arriba hacia abajo. Es perfecta porque fue hecha por el propio Dios. Y está ahí, es accesible. Somos nosotros seres que necesitan ser rescatados. Por eso la buena noticia de que hay un Salvador es tan importante. No podemos negar nuestra necesidad de salvación, salvación de nosotros mismos, salvación de nuestras crisis, de nuestras luchas, de la fragmentación de nuestro ser. Por eso hay una buena noticia, la esperanza que trae ese Salvador, porque la solución definitiva al problema humano ha llegado. Ya no más soluciones parche, ya no más promesas de campaña, ya no más medicamentos que funcionan hasta la página 2, ya no más todas las teorías de la conspiración y todas las soluciones que quizás en un momento llenan nuestro corazón de esperanza, pero mañana se desvanece. Ha llegado la esperanza que nada ni nadie puede destruir, porque esa esperanza
no es ya una promesa, es un hecho. Por eso que el ángel dice, es una noticia. El ángel no le estaba prometiendo nada, el ángel le estaba avisando. Por eso que Dios no les está prometiendo nada, Dios les está informando. La alegría ya vino, es concreta, es real, es accesible, está ahí. No podemos negar que nuestra vida necesita de un cambio. Tú no puedes negar que tu vida necesita un cambio. Así como el mundo entero necesita un cambio, tú y yo necesitamos también de un cambio del cual nosotros somos incapaces de hacer. Un cambio real, profundo, verdadero. Nosotros necesitamos redención. Y es esa percepción de necesidad con esta necesidad con la cual nos presentamos a Jesús. Nosotros estamos viviendo vidas rotas. Y nosotros hemos visto, en especial los últimos días, ese grito global por dignidad, por paz, por esperanza. Pero fíjate que la solución definitiva la tenemos acá. Ese es el mensaje de la Navidad. La solución definitiva para la dignidad humana, para la paz entre las personas, para la esperanza de días mejores, para la experiencia y la vivencia en días mejores, está acá, en el único y suficiente Salvador. Por eso la Navidad es tan importante. Por eso la Navidad es tan importante. El grito popular por una vida mejor es el grito de vidas rotas que necesitan de un Salvador. Ese Salvador no vendrá de ningún otro lado que no sea del cielo. Y la verdad y la buena noticia es, Él ya vino, Él está ahí. Esto es la Navidad. Que Dios os bendiga. Amén. Amén.